Lasi pini itum nangliphan chordomlo. Akhai rong-vang ke to, Karbi an si sorsa ret pulo. Lasi pini ke kachisorsa a-program kalilo, pini ke ning aklong pensi, alangli aphan anam ateng amang pisi, chordo ba, pini ari pini alam, dak Diphu Council athengno along. Ilitum Karbi Karbak aso kachepathe chot aso, sitame alangliphan ke pini kachiningri si chiningrilo, kechengsi chiningri. Abang ke bang kaprek ke avelo la Tuliram Ronghang media tu. Apotsi itum pini ladak kachesong atum dia pura kachesong atum. Tuliram Ronghang aphan ke itum phut phut te election det tahai bo. Itum ning kethe pen Tuliram Ronghang aphan kachiningri lapen aking kachordo a-program nang lagi. Lasi la jirpo atum la. Ere jo. Lapu-an chihujo chehang hai kachesong pen nangkeklem abang ke parlin lo labang ke keche kebe atum ale ketharli dam kali ketharli dam abang ke chilang chilong. Lasi non abang aja ne abang ke itum Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang melo nang. Kardom, neli men Chandra Singh Rongpi. Aphrangsi LA Karbi Live kelang rat aphan kardom aphan kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi akenangsot abirta nangkevanpi bom asonthotsi pini le thotsi tame isi akenangsot abirta nangkevanpiji aphansi non neli karjap ke Diphu arongsopi along dak post office to labangso post office adung het alongsi neli toiklo. Nanglitum aphan video journalist aphan nangkokpo, pini akachesong abang dak prekchen, labangso kachesong nangli dak Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ladak amir milur dhup dhuna pen alangliphan arnam ason hok si ladak alangliphan ladak ro arju pame pensi isi prekchen ason pensi kachesong asai kedengpon labangso kachesong lake eviction 1 year of broken promise labangso athepi en pensi alanglitum pini ladak kachesong dolong, labangso kachesong kachepate rikon lake Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Student and Youth Council lapen Alliance lapen kaprek kaprek hamphang asong lapu alanglitum chepate riponsi pini ladak labangso kachesong asai dengponlo. Pini akachesong abang prekchen asonsi kethekponlo. Kopi apotlo pulotangte labangso akachesong lake ladak alanglitum Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council aphan alangliphan mir milur dhup dhuna pen alangliphan archosi dak alanglitum labangso kachesong asai kedengpon. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ro archo pen mir milur dhup dhuna pen alangliphan man peng pen kopi apotsi kachesonglo. Lahei alanglitum akemang alam neli kachingki kachethan pon bor-i ponpo lapen theklonglo pini labangso dak kachesong asai abang penang an armu nangkachetongdun do lapen prekjam prekjam ahavar pen nangkachetongdun do. Sitame ladak eson alam nelitum pinpur pon nangji Karbi Anglong alongri along ajasemet abang ke pinpur me Helangti along PGR, PGR along le eviction nangji pu kachesong along ladak labangso asai kepachun ponji aphan high power committee dolo. Labangso high power committee along organization ram mate Karbi Anglong along hamphang asong do-an atum sitame labangso high power committee along dolo. Lapen labangso high power committee pensi kosonsi laso asai angdeng keklemji ma angton alanglitumsi chingki chethan pen klem dam ponbomlo sitame lapuson apor ahut tangte kopi apotsi labangso KSA, KSYC lapen Alliance labangso a-team atum alanglitum labangso asai kedeng nangkok ma mate nangkedeng bom ma laheihui neli angton alam kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo athema ladak alanglitum prekchen asonsi pini labangso kachesong kedeng pon dokok lasi dak pini labangso kachesong along kecheng pen pini nanglitum theklonglo dak eviction 1 year of broken promise pu. La ningkan isi plengdet ta alanglitum alam chak paplengpledet pu labangso athepi enponsi alanglitum labangso akachesong abang dengponlo pusi neli alanglitum pen ethe thini alamthe kachingki kachethan ponji aphan neli bor-i ponpo dak pini labangso kachesong aklam along akehai Angtong Ingti Kathar sitame do, nangliphan karju kangtung kechengsi lalo. Sit-in demonstration labangso akachesong prekjak asonsi thekponlong do, kopi apotsi prekjak ma pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nanglitum dhup dhuna mir milur pen ardom pame alangliphan archo pame pensi nanglitum karcho asai pensi kachesong. Lasi kopi apotsi lapuson asai kedeng nangkoklo, nanglitum akemang kopilo, chethan-ikji ma. Pini labangso kachesong ke lake abidong et ke lake ka protest lo. Pulotangte kachesong lo. Seta laso kachesong angbong along Tuliram Ronghang akehai arjan dak Tarkok pen ove kimi penang atum kopi pusi nangliphan kardom nangkok ma pulo tangte labang ke angthin kethe-ong apot. Angthin thethupiklo, non abang ke alanglitum abang ke lasonsi klem thurong mati ho. Tuliram Ronghang akehai amephi batai isi kailo pulo tangte nelitum ke batai kep nangkai pusi pu. Lasi pini dak Tuliram Ronghang akehai arjan along ove kimi atum ardomlo apot non alanglitum keklem thu nangji abang ke batai kep Karbi arat aphan rap thudetlo. Lale chingbai rong na. Nelitum abang nang ardom bom pon nangli abang ke Karbi akhei atum alam abang arjuno aphan ke arjudetlo. Pini Jilangso along council pen tharle plot arat aphan alanglitum aphan kapadodam thuji aphan sikdang pino. Pini arni dak PGR VGR alongle along ningkan isi plengrok alangli chechak vek kedamtang 2024 Thangthang achiklo 20 arni alangli chechak vek eviction klemji pu alam chak abang chepepleng non. Hala le nangchingbai dun non. Nelitum kipuji pu abang ke. Lasi pini angthin kethe-ong opposition klem nangkok. Athema pini alangliphan chesonglo pulo tangte, alangliphan keklem kedam kechokche kelele adim pudunlo pulo tangte aning chihak. Mane aphan ahem damkut, her dam-it, komatne aphan phone pen ther-it, hala asonsi chingbai rong. Hala abang nelitum chingbai ingtungte. Mephi kachekai abang nelitum chingbai dun ingtungte. Chingbai nang pute pini Karbi akhei aphan mesen me-et alam along le chingbai nang pusi pini dak angthek peklanglo. Lasi non akeme along, akeme keklem kedam along alanglitum nangchingbai dun hai ma haihe ma non alanglitum abang le lamchak lamthe pachipi nang. Jilangso along eviction aputhak ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke athengno pulo, alangli le lake ketoi kali lapen lake alangli hala dak ke forest atum pensi labangso asai kedeng pon pusi lamthe kechepeklang nangli theklong tahai po, nangli lasi kopisi pupo laso aputhak? Alangli le ketoi kali pulo tangte lake alangliphan arkan petlo. Te kopisi dojoi lang te alangli. Ahokpet abang ke kali, karkan kali. Ahokpet alam chethanlo pulo tangte alangli eviction klemdetlo puta halaso abang kata kachekrongji laso arpu kedeng ta kapkede. Bang English atum kipu covered. Lake kapkede. Amethang klem ta klemlang. Ne klemdetlo puta kachepuji abang ta chepire set, chepire set. Si la-an kaphere, la-an kathirik pulo tangte alangli klem kedeng nangji pulo. Alangli parpu unchit, ningje haichit apotsi klem nangji pulo. Lasi pini ke thangta kali, laso eviction alam ke alangli kachinidunde pu alam kali, seta alangli kaphere, kathirik apotsi parpu haihedet. Lalo, ha, Forest Department aphan koidamlo. Lalo. Pini nanglitum labangso kachesong ko-an ajak dengji la? Laso kachesong ke lake isi marathon lo, konat ma akemang adim ledamde tik, plengple tik abang ke kachesong abang ke lake dambompo. Akachesong koson ma lake chelar ponbompo. Pini ingni pong tahai, penap arjap lun tahai, penap bekap pen tahai, penap abang ke metheng dom pen tahai, lasonsi lake chelar ponbompo. Kachesong akengkam abang chelar ponbom-i, seta akemang abang ke lake thedetlo, PGR, VGR eviction abang ke lake pen pen tik abang ke kachesong abang dambompo, lahelo. Nanglitum labangso kachesong ove kimi atum energy lapen time kapa-waste pusi lason alam ta keklang do, kopisi pupo laso aputhak? Kalanglo. Apor nahokpiklo, tangka nahokpiklo, jakong nahokpiklo. Ante alangli nangchinso nangpo le. Pini CEM akehai Tuliram Ronghang, pini rat aphan dak ove kimi aphan chinso nangpo le. Nanglitum chesong nangnelo, nanglitum choklem non, chodam non, charli non, college, school along le apor chipi non. Eviction abang ne klempo pu lang. Klem, klem, klemdet noi. Pini dak Karbi Anglong arlo akesung an abang ke pachesong jokot noi. Komatsi ahem school college che-o pen, lo kacharli che-o pen dak kachesong along aduk kechokangtung komatlo dok ke. Pini sai katiki arat atum, komat atumsi ari che-o kok pen, ari che-o kok pen dak kachesong aklam along dak aduk kechokangtung abang dolo. Nelitum ta ingtungte. Lasi jongsi apor nahok lo, tangka nahok lo, jakong nahok lo pu chini thu-etlo pulotangte, chini thu-etlo pulotangte ingtonnon nangli. Rat aphan kachiningri ingtonnon. Nangli eviction klemnon. Pini dak school, college, abar sai kememe pon nangli pame-etnon. Keduk kesung alam abang pame-etnon. Chesong jokpakpo kente. Apor nahok jokpakpo kente. Lasi hala apor nahok lo, tangka nahok lo puke pubom seta hala atovar abang rere. A-solution nangpipe. Dak alanglisi klem nangji ponlo. Choro lake hai alangli lapen nelitum puthot bang thupo ladak. Songja po dolang alanglitum pen sitame kechini alam pen neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo athema alanglitum labangso kachesong aputhak alanglitum akenang pini lapen ajak ko-an tingji ma. Lapen pini labangso kachesong along pen alanglitum memorandum kipi asai dengponji ma lahei sitame neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo ladak, Song Rongphar akehai alangli, non pini ladak eviction 1 year of broken promise pu laso topic ke-en pen kachesong. Alangli kecheng pen pini arni anta arjap pulo kena lason jap pulo lasi, nanglitum pini break ke kosonsi kachesong ketek ponlong lo. Sit-in demonstration program pen ladak ingni prong pensi nanglitum slogan hang pensi kachesongji. Tebon sitame pini abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan nanglitum mir milur pen dak dhup dhuna pen nanglitum ro archo si, kardom kardi pen nanglitum kachesong trek che kachesong si ketek ponlong bekok lasi. Kopi apotsi lapuson asai kedeng ponlo nanglitum? Ardom rong lo. Ardom rong lo, archo rong lo, lapen choningri rong lo. Ningkan isi nangchobailet, ningkan isi partinglet. Eviction jutdet, non chiklo ejon, non ni krepho, non lapu klempo, non High Power Committee chingvaipo, penap lason lapu kachobailok ningkan si nangplengdet, non ningkan si nangplengthudet aphi nangklemthu abangke Karbi ahem si eviction klemthu. Departmental land lo to choklo. Ta departmental land ke pini Uttar Karbi along VGR ta departmental land lo kente. Pini Bokolia along, pini irrigation alongle along pini amutpi Bihari lapen Muslim atum cherai thip halaso irrigation alongle pajok iban pini komani nutara kengkam chidor hadak doma. Pini girls school alongle along pini Elangpi along Kheroni girls school alongle pini Bihari eplang bak cherai det mani nutak puta mayo eviction nam. Lasi amutpi abangke karcho nangji atum kali, kachoningri nangji atum kali. Kopine dhup dhuna pen itum ardom lele, pati lele akenang ave ilitum. Ilitum akenang abangke rat aso, rat si kachopathe pini CEM pule puta alangli ke rat aso. Apotsi sitame pini ke keklem thute ongsi pini ke ardom thurong klem noi. Karbi atum ke emethang ivi phiki bunang pen anparta Karbi atum kachesong e kachesong padu hemprek hanglo, hemprek ta nangji sitame jasemet pet Karbi atum non apor abangke elongle phelang helo athepi alam lo ya, elongle phelang helo ejit thepilo. Pini ephan nangkardet, pini ephan nangketheng, pini ephan nangkechok, pini elongle phelang nangkethi, pini eman apeng nangkave alongsi pini arjap ilang pulo tangte penap penap tik CEM Tuliram Ronghang penap penap lo kedo poke. Komat arahi pensi alangli pini CEM kecho. Pini komat ajoine pensi pini alangli CEM kekhilong bom. Pini alongle phelang kethilong pini pi apotsi kethilong bom. Lasi athepi abangke jasemet pet ke alangli inut Karbi. Laso apotsi isi pini abang achoningri lapen anparta jongsi kekroikre bomlang pulo tangte kachesong amede kethepo. Ta lapen anparta Karbi Anglong atok anok kedo a-Karbi atum ta pini Ronghang akur, pini Tisso akur, neta Karbi, neta Ronghang ke, neta Tisso, neta Karbi ke pu chipubom. Sitame pini labangso kachipu ke ko-an ahok ma, ko-an keken kangtung ma, lapen ko-an me ma la-an ma Karbi chinghon ma, halaso abangke pini Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi atum pini chepangthek nangpo. Pini chepangthek nangpo, lapen ilitum rong rup keken kedam nangpangthek nangji, langne athe, pini laso lake dak ke song alam ta ave, party alam ta ave, dhorom alam ta ave, lake nelongle pu alam lake, Karbi alongle, lake Karbi atum alongle pu alam lake. Lapu jasemet abangke. Nanglitum labangso akachesong kepon lake ove kimi atum aphan misleading lapen ove kimi atum aphan apor kapanahok pu alamthe sitame, kachethanthe ave, lasi laso aputhak nanghin pen kopisi paklar ingtung? Misleading pulote eviction klem ta ente. Ivi kibu nang hala dak chobai ma. Ereng keso nang hala dak chobai ma. Nelongle nangkethi hala dak chobai ma. Ne hem nangtharli hala ta chobai ma? Karbi atum aphan achu kivung, Karbi ahan kevarpi, Karbi aphan nukak rong hana charchi mason apran kedam nang, Karbi aphan nukak pen kechor pen aphu chor berak piu along ke di hala ta kachekenang mante, hala ta kamisti do mante. Lasi athepi abangke pini Karbi atum ke aphrang pada Karbi pu kachepathe dekche pen party lapen song kapathe si kevirlo. Pini ka Tuliram Ronghang kehai atum halaso angthun nangpaman nangnelo. Pini kamisli ke nangtum klem dano chesong seling ton ko po itum. Public ke noi. Pini eviction klem tong thekthe pu ta pini council pen keklem pu lason do, pini klem kilet pi apot lasi chesong bomlo ke. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen pini keklem pu lason, pini karjap pu lason, pini Uttar Borbil lason, pini VGR along hadak ke council along le jadi ta pini klem kilet pi apotlo. Lasi athepi abangke pini party kapathe si pini klem ingtung kedetlo pini. Laso kachari, government atum abang kachari atum Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai ke la keklem kangtung ke party kapathe pusi pini rat aphan kapanang hulo lasi. Alangli ta choningri abangke Karbi aso vek lapen Karbi avi vek si kedo apot longle lapen Karbi aman an ke chekhang ra la-an ke Karbi aphan abang chepathe tha pu abang ili ma chupung tung abangke. Nanglitum labangso kachesong ko-an ajak dingji, ko-an angdeng ansi nanglitum chesong ikji? Lake chunche det pu chu, jongsi chunche det pu tangte lake Karbi ke kevirlo. Akai ta ningjelo Karbi atum hemprek kehang ke, hemprek kehang ke jakong si kehang chot. Ta labangso hemprek le longlo ka kekim ke laso pudak ta alongle alongsi itum kimji. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pini laso longle ajoine si pini Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kelong. Apotsi laso abangke chunche tik abangke lake sangnolo Karbi atum ardi Karbi aphan ingnek choi detpo, Karbi arai hi si nang-avedet thangjangpo, Karbi atum ke nangkave, nangkisung binongpo pusi laso kachesong ke lake chunche tik ke lake amede ke thebompo. Arong dobom, amede thebompo, non ilitum kachinine abangke Tuliram Ronghang kehai ta kachinine abangke alangli 10,000 a-Bihari aphan tong alangli karbomji ma, kapatheji ma, kachinghonji ma, mate lakh 5 a-Karbi aphan kachinghon kapatheji. Halaso abang jasemet pen. Choro lake hai. Alanglitum keklem kedam nelitum NE Karbi Live along kaiketa nangpaklang pon, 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 pon lapen dak inut banghini ariso atum pen sitame neli kachingki kachethan ponji aphan neli bor-i ponpo ladak Jirsong sitame do labangso la ove kimi angbong pen kelang ta inutlo labangso kachesong along angthun jongsi chethan dam tangte angthun pamit mepin pen labangso kachesong dun ove kimi angbong tangte erlang ta inut asong jalo lasi labangso kachesong thak nanghin pen kopisi pupo. Ne hin pen kepuji abangke lalo, apongtin along tin kachesong along ta lamthe isivet ke PGR, VGR alongle along angtan pen kevang keche kebe aso aphan ladak pen tharle nangpo mate eviction nangpo pusi ningjekong. Lasi lalo ilitum aphan ke India kachari alo along ke nangtokpijak. 1950 aningkan, 26 January. Halaso along ilitum aphan Karbi Anglong, Karbi Anglong ke Karbi akhei atum kedo nangji adim lo, Karbi alongri lo, Karbi ahavar lo pusi. Lasi ilitum laso ahavar along non abangke angtan pen kevang aron re pen nangkedo akeche kebe aso atumsi nangplengset. Lasi nelitum arni aphongtin akachesong along, alongtin akachesong along pusitame ningjekonglo. Lapen choningri bomlo Karbi Anglong kachari kethe keding atum aphan, lapen te Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pusitame choningri piklo je nelitum akemang mate Karbi Anglong arat Karbi akhei akemang ladak Kheroni mate Phelangpi PGR, VGR alongle along pen angtan pen kevang keche kebe aso aphan tharle nangji pusi nelitum nangchesong bom vang bomlo. Puvoiphit sitame nelitum la-an nangkachesong arji keding, ereng ehu tame solo, eve phik tame pulo, la-an pen nangkachesong pini ilitum akemang nangkepachun piji kali, ilitum akemang PGR, VGR alongle along nangtharle pinon pu akachesong nangpachun piji kalisi, ilitum Karbi Anglong, Karbi atum, Karbi akhei atum kachokim katiki arit ahem si halang nurong, pada tharle pirong. Lason thakthak PGR, VGR alongle along ta bang aso si cherai detlo. PGR, VGR alongle ke ilitum Karbi Anglong alongle penang ana chiri kondetlo. PGR, VGR alongle along ke chiri isi hini vet kali. Chiri suri isi hini vet kali. Achiri lok si chiri suri kre-isi abat do keche aso atum ti nangcherai pintetlo. Lasi halahai kachepajokji aphan lapen Karbi Anglong adui ahoi, hanon Meghalaya border, halahai anta bang aso Karbi Anglong alongle nangkechibor-i, halahai kachepajokji aphansi nelitum choche junje, ehem erit che-o tekang pensi kachesong along klam along vanglo. Lapen Tuliram Ronghang aphan neli en man pachini ingtung lahenlo je, pini ladak kachesong along klam along kevang ke komane ke ahem arit che-o tekang pensi kachesong along klam along vanglo. Aning kekang thekthek, aning kepung thekthek, Karbi akhei longri, Karbi alongri longpat, Karbi alongle phelang jok nangji pusi kevang. Komane ke ahem arit asomar, apiso aso aphan che-o kang pensi ladak kevang. Komane ke ladak nangkebar ke amethang ahem arit longle phelang chojor chot pen, ahem arit asok chejor chot pensi kachesong along heloving heloving arong atok pen nangkebar. Lasi lapu-an kachesong kachepaduk anta Karbi Anglong alongle phelang keraiji atum cherai thekthe bomlang, choningri bom pen nangpachunpi thekthe bomlang pulote kevangjilang arni ladak nangkachesong along kevang asong japo asong japi atum aning kepung thekthek, aning kekang thekthek. Lasi chechak dorlo pulo tangte council nangpritangji. Athema council ke Karbi akhei apharman si kekim. Karbi Anglong apharman arjapnon pusi Karbi Anglong kedeng keding atum aphan nelitum kaparjaplo. Lasi rat atum si ingsaji lapen hajar ason pusitame mo rat atum si klempo. Choro lo ladak thulang. Pini labangso akachesong along neli kethek ponlong dolo, lake senior citizen pusi nangkokpo. Ove mi angbong pen senior citizen pulo tangte Robindro Rongpi akehai alangli pachimit mepin pen kaike labangso PGR, VGR aputhak akachesong along arjap dun pro kabang pulo, lasi akechengsi nangliphan kardom nangpajirlo, nangliphan kardom kangtung lalo. Pini nanglitum labangso asai kedeng dak prekjak asonsi kethek ponlong do, kopi pusi prekjak ma pulo tangte CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan mir milur dukjuna pen kaisi alangliphan kardom karcho pensi nanglitum labangso akachesong kedeng pon. Kopi pusi nanglitum laso asai deng nangkok? Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen peace talk atovar pen kachingki pen labangso kepachunji aphan atovar nanglitum kachingki kachethan dolo ma? Lahei aputhak nangthan non-ikji ma? Ahokpet ke pini labang ke laso PGR, VGR, laso issue ningkan isi pleng, ningkan isi plengdet pen sitame non anta laso PGR, VGR ke-evictionji aphan ilitum ahin pen council aso, jasemet council aso anak concrete isi planning ave, concrete step kosonsi kedengji ma, laso planning ave. Ilitum pu abang ke lapu lam pen endorse, mane koson klempo, laso abang si concrete nai. Je nelitum laso eviction ko, PGR VGR eviction ko, ke-evictionji abang ke lason, lason, lason atovar itum dengpo. To laso abang alangtum pen ang concrete a-policy ave lang. Lasi non abang ke nelitum thekdamlong abang ke council asor kopima klem abang ke kepamang. Bak ke vote ke aphansi latum klempo. Non pu atum pubom abang ke non ta gazette notification longlelang. Ta gazette notification palongji aphan kopilo na atum planning do. Ba council pen dak PGR, VGR aputhak ke 1954 aningkan si PGR, VGR dak a-law act keselamji aphan dak chepapass-etlo. Lasi labang ke council ke full authority dolo. Gazette ave putame council ahin pen gazette selam unlo. Ba PGR, VGR kako reaffirm kori unlo. Lahai kesung apel sing apra, mane council pen keklem un ajakong do. Ta council people lo klem leader abang. Mane laso document kelongji aphan, you are not doing enough. Nangli jothesto kalilang. Ko-an ta initiative kedeng nai, laso abang dengdelang. Si tovar dolang. Seta nanglitum seriously pen lake pursue se. Pen non kethek damlong abang ke Himanta Biswa Sarma, non achong, penang social media along klanglo. Hadak nangningjelo, যে সকলো ভাৰতীয় নাগৰিকক কাৰ্বি আংলং উচ্ছেদ নকৰে। Pusi nangningjelo, lasi ladak abang neli theklong abang ke council asor lasi klem hai-edet. Lasi latum concrete isi policy step deng hai-edet. Lasonsi neli thekdamlo. Lasi labang aning duk meme alam lo. Lapen labang ke itum safe kali. Non government to paper dual policy. Why this double standard? Report lo. Ladak land along, tribal belt and block ke protected area lo. Tribal belt and block hala Kosutuli along to eviction lo. Gurukuti along to eviction. Ladak ta protected area lo, PGR, VGR ke. Only for animal, not for man. Lake jontu cholu aphan chot. Lasi hadak eviction lo, kita protected area lo, Sixth Schedule area la. Pisi latum eviction hai-edet. Landot belt and block উঠাব, উচ্ছেদ কৰিব পাৰে, কিন্তু PGR, VGR, তেওঁলোকে উচ্ছেদ কৰিব নোৱাৰে। কিয় এইটো দুমুখীয়া নীতি? কিয় দুমুখীয়া নীতি? Paper lo double standard abang ke. Lasi council asor ne, ahok abang chethan hai-e, latum klem hai-e, state government atum kroikre, daksi pini thekdam longle. Lasi labang ke Karbi Anglong arat atum kachesong chepangtang masi labang ke council aphan itum pakroi vekme. Council exclusive power do, council pen lake eviction un. Lasi ning duklo, ningkan isi plekdet, lang rat kachesong thurpak ta council asor pen keklem hai abang ke ning oi rak khangjang. Chokchoro lake hai ladak Karbi Lo Charli Asong along akongchun abang, Biswajyoti Teron neli along do. Alangliphan karju kangtung lo. Nanglitum labangso kachesong ajak dingpiklo, non ningkan isi pleng-etlo. Lasi nanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingki kachethanji aphan, kapachunji aphan, peacefully nanglitum kachingki kachethan ason a-talks ave ma, nanglitum chingki longle ma, nanglitum memorandum kipi ahut kopi pi alam chelo kachingki kachethan long ke, kachingki ma. Labangso aphuthak abang ke lake lalo pini ningkan isi chesongletlo nelitum kachesong. Tebon setame PGR VGR longle katharleji ke aphi alam lo, haladak kedo illegal encroachers atum aphan illegal pu ta pini arni anta hok helang. Hok helang pu athe abang ke haladak kedo illegal encroachers atum a-trading license, a-voting right pen chenglok a-livelihood kadokave activities halahai amu aphuthak setame, lapen agricultural land pu setame PGR VGR alongle along ke alanglitum seize ponpelang. Lasi ilitum abang ke kachingki le lam kethe kali, action abang si lam kethe. Action klemnon ilitum nangchingki jokprot pon nangtum aphan nangchoropo, lam verlo. Setame pini ningkan isi kechok apor lo. Kedamtang Thangthang ingkoi arni Arboretum Craft Center labangso asai hem arlo hamphang do-an aphan hang pen Team Karbi Anglong kachari pon Doctor Tuliram Ronghang akehai aminang ani angho pensi rat aphan pachinilo. PGR VGR alongle abang ke prapjin pen eviction ponpo. Alangli si ningjelo laso alamthe abang ke. Lasi alangli kaningje pon abang ke Karbi akhei a-sentiment malomso aphan kapangsam aphan chot ma pu abang ilitum abang ke honthe pon nangkok lo non apor abang ke. Si Karbi akhei a-sentiment kapangsamji pu abang ke nangli lapu kechokche kachobai kachokai pen lok abang ke nelitum deng un-e. Nangli jongsi Karbi akhei a-sentiment aphan pangsam un, pangsamji pulo tangte action klem serak rang non. Asai klem non, asai deng pon non. Lalo pulo tangte ilitum Team Karbi Anglong aphan kachoro tame pajirji, lapen alangtum anso si jakong atheji. Lapen ilitum kaiketa ningje ke, we are not against Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong ke ilitum, Karbi Anglong Autonomous Council ke ilitum emenang council. Ilitum against le keklem kali. Ilitum keklem ke, ilitum emenang a-right si kachehang, ilitum menang alongle si kachehang, menang alongri along longle phelang pen chenglok khei jok nangji pusi ilitum labangso ajakong si kachehang chot. Lasi ladak abang ke alanglitum aphan clear, nelitum pen kapachini atum ke, nelitum ke Karbi Anglong si amang kethek, nelitum mehang kichichi dak lo, daksi keplang kimchi pen chenglok kadokave asai do-an nelitum ke daksi cheklempo, kaprek athai ke nelitum damthai ta ave lapen nelitum damde. Lasi jokji jokji, khei rengji rengre ta ilitum menang alongri lo apotsi, ilitum menang alongri abang ke jokvek nangpo. Lapen labangso kapajok nangji abang ke lake only responsible ke Team Karbi Anglong lo mate lands belong to Karbi Anglong Autonomous Council putangdet apot alanglitum si labangso asai abang ke dengpon nangpo. Lasi la katharli asai dengpon pite ke abang ke Karbi akhei a-sentiment ke alangtum pangsam un-e lake. Lasi nelitum pen ke kaiketa meaning ke lo, alanglitum action deng serang non, lalo putangte mir election serang chut. High Power Committee along ke Karbi Anglong along hamphang asong do-an sitame do-iklo. Lason dak thang nanglitum KSA sitame dak High Power Committee along dolo kachingki kachethan along. Hala dak High Power Committee aphan ning kachethe abadet mate hala dak eviction detji aphan alanglitum aphan ning kethe abadet si nanglitum lason asai deng nangkok. High Power Committee senglo, KSA pen ta dolo. Seta hala ke up to some extent aphan chot. Isi angdeng aphan chot. Non theklonglo, in High Power Committee along kedodun atum aphan setame a-result ke theklonglo ke mati. High Power Committee pen pini arni anta Karbi Anglong arat aphan lamthe isi ta eviction aputhak ningjejelang. Thangnat instruction ave, constructive labangso ave atum aphan thekthedet pulotangte hala dak High Power Committee along kedodun ale dolang ma? Ave, la pini atum kedodunde. Dodunde dak he abang ke High Power Committee keseng ke mo pen neli kaningje asonlo, isi a-situation katekel aphan, isi suluk kodak atomon kapangsamji aphansi High Power Committee keseng chot lapen akaprek thangnat tovar keme kiriji aphan le High Power Committee kesengpon kali. Lalo. Karbi arat aphan lo kachejor chot pusi nangli kipuji pu ma? Ladak alanglitum lake kacheparjan aphan chot isi Karbi akhei atum labangso akachesong amede kape hamji aphansi High Power Committee ke keseng chot pusi nangli kipuji pu ma? Ultimately lahelo alam abang ke. Pini ningkan isi chok nelitum kachesong angbong setame, nelitum bonsam pensi kachesong, labangso angbong setame alangli menang angho pensi tharlevekpo alam chak pu abang ke Karbi Anglong arat ta arjulongpo. Pulotangte pini ningkan isi kechok ke lake alanglitum eviction ji aphan ke helopik alam lo, hala dak aso asai akam council pen keklem un asai dak klemkledet pulotangte alanglitum kachongthui chot kalite pi alang. Karbi akhei aphan lo kachojor chot kalite pi alang. Pini Team Karbi Anglong chethan aleng setame pini Karbi Anglong arat akhi agat pensi alangtum CEM, EM keman, Karbi arat ahirjume pensi alangtum kachepahaidun, Karbi arat aphan raikom nangji pusi alangtum aphan election kachetoidun, halabangso a-against alangtum klemrong, halabangso kapardun asai alangtum klemrong, lake Karbi arat aphan kachongthui kalite pi alang. Lasi labangso ajutang abang ke alangtum ington ponde nangji, ingtonte pulotangte Karbi arat mentune ta diya pon thekhelo. Chokchoro lake hai ladak Karbi Students and Youth Council atum ta kachepatirpi pon along do, lasi alanglitum a-leaders pen aphan sitame neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Athema ladak Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Students and Youth Council lapen alliance kaprek kaprek asong atum alang do apotsi alangli pen sitame neli chingki chethan ponpo, alangli ke Karbi Students and Youth Council. Asomai pulo, lasi alanglitum labangso akachesong aputhak kopilo puji. Pini nelitum KSA, KSYC pen chelang pen nelitum ningkan isi nangchesong vangbomlo. Angtan pen nangchongvir atum aphan PGR, VGR along le ketung nang pu itum pulo. Kopi tame Team Karbi Anglong atum keja atum drama, Four India film lo so. Drama le ke thap le tum ano ningkan isi parjat. Lasi je koi dei. Amatsi nelitum matha thulo, Tuliram Ronghang pu erdi, Karbi Anglong chiso sala ne. Di, apotsi non nangkesorsa se dak ke chatom atum ali. Are Tuliram Ronghang chiso se thai. Apotsi aputum pudai ta se ake chordom lo. De ake chordom te plung ke chaji ne ne wala. Ade neli recho je koi le mati. Nelitum arecho ba nelitum along le phila narai bide. Apotsi pata si churlo. Lapen nanglitum a-media through pen dak ke Karbi Anglong arat pen Team Karbi Anglong pudang tu. Kena jila kami jongsi. Karbi ne PGR, VGR election si pute. Nelitum kachesong arat atum. Epran kachipi, mana kachisik tang do. Lasi nanglitum, ining kiting ya begu pe na format tha do. Nelitum ko-an angdeng si labangso along le Karbi atum along le kachiraikom nang ma. Laso angdeng nelitum kiraikom ni kecheng aphan kachisik. Lasi nanglitum, Karbi ne election. Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum monsam pen kachingki kachethanji aphan, labangso eviction asai kepachun detji aphan nanglitum council along an patebok damlo ma? Kachingki monsam pen kachingki kachethan aphan nanglitum pen talks dolo ma nanglitum aphan? Chingki kami itum ke council ma ultimatum pilo ke mati. To lagi dam tang le itum council pen police thana pathek ra itum pulo. Je nangtum eviction ke tono mane ne, itum chinilo. Council pen keklem asai do ke mati. Voter ID nangthan, trading license nangthan, lapen hala, hala no boundary wall, boundary kuri pon. Lo le klem lak le. Lasi, council atum pen don matame, kopi nangkachingkiji aphan kachisi kave, lapen, hala officially kachingki aphan itum mata than longle. Chok, choro lo, lalo, dak Diphu arongsopi along, dak post office adunghet, Karbi Students Youth Council lapen Karbi Students Association and Allies la alanglitum chepatirpi ponsi athepi ke-en pon lake eviction 1 year of broken promise pu athepi en ponsi ladak kachesong asai deng ponlo. Lasi PGR VGR alongle ilitum baduta chinilo, labangke High Court along case sulibom, labangso case haladak dobom, hadak case chedanbom ajoinesi haladak Phelangpi along PGR lapen VGR alongle eviction thekthekrek lang non amat pu alamthe, Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen Bharatiya Janata Party asorkar punon a party pen pusitame alanglitum pherangke athengno alanglitum aphong aphong pachinilo. Ebon sitame alanglitum labangso asong labangso kachesong atum tode sangse pin pen eviction paprap nangji pura pini lethot sitame alanglitum labangso kachesong thek ponlonglo lapen kevang jilang ahut alanglitum ko-ansi labangso kachesong pangtangji ma, ko-an ajak padingji ma lake ilitum aphan apor si thanpo lapen labangso PGR VGR along longle eviction ji ma, eviction se ma High Court along kopi alam rai si dengji ma lake ilitum aphan apor si thanpo. Tangte, pini labangso dak nelitum a-reporting bang nangsi ington pon tokpo kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.